Tabatin un kandidato ku a bai hospital, pero entretantu mèrdia ta un persona tabatin, mi mes a bishit'é, kaminda ku el a haña asistensia tambe i otro pasaheronan a haña asistensia tambe, entre otro di slachtofferhulp, nan a wòrdu asistí pa nan a keda na hotelnan i entretantu Avianca a manda un avion tambe pa buska nan pa nan sigui nan rumbo. All by all, mi por bisa tambe minister presidente a tuma kontakto ku diferente konsulnan i tambe hasi trabou di koordinashon. Minister Palm a sòru tuma kontakto ku e hotelnan pa nan tambe tabata na altura ku ta hendenan ku ya nan a sufri un spanto grandi, dus nan tabata tin mester extra asistensia. Anto asina bo por bisa ku henter team di Kòrsou, e profeshonalnan e ministernan a funshoná pa yuda e situashon kana mas mihó posibel i ku asina toch Kòrsou su kara sali bon dilanti di un insidente ku nos no tabatin direktamente di haber kuné, pero ku nan a bin hasi un aterisahe di emergensia akinan. Bi papiando di Kòrsou, kon bin a skohe Kòrsou na e momento nos tabata e pais di mas serka? Ami a komprondé ku den tipo emergensianan aki den Karibe, hopi biaha nan ta skohe Kòrsou pa motibu di e landingsbanen ku nos tin, ku ta aparentemente hopi kla, duidelijk, recht, tin kos di emergensia bon marká i tambe nan sa ku e profeshonalnan ta bon di train adekuá pa atendé ku henter un situashon asina, ne? Ke men ta p'e motibu ei, mas biaha nan sa skohe Kòrsou. Señora a duna elogio, berdat, na e teamnan ku a yuda. Lo bai evaluá tambe despues kon e senario aki a funshoná den preparashon pa otro tipo di senarionan asina? Si, semper ta un bon kustumber ku eigenlijk e gruponan ku ta tras aki, nan ta evaluá kiko a kon tur kos a bai. Por ehèmpel, di parti di airport mes, lo mi haña un reportahe di kon tur kos a funshoná. Pasobra ta hende ta drenta pais, kon a funshoná kosnan tambe manera imigrashon, duana, taksista, tourbus, tur e punto nei, mas e sierto señal kaba ku tin kosnan ku nos por mehorá. Anto, esei ta un parti di ehersisio pa kada bes bo krese. Semper, di tipo kos ku bo tin ku trek un les na kada okashon. I e les nos ta trek sigur.